jolong je iyate tara lab guribak se punyo jedokkon ta aphang gocche mannye hoito bachchara di diyo he ari guri diye tara. Ami ono pang ono uri ene bade ecche tui kichu hode sar se hissu no obo. Ei hodokkon songde, ei siyen olode gono bujone porinoto. Proti jodokkani sibor iye oye tumi dan goro. Dan guribode jibe kothin sibor labiban bhikkhu. Bujile? Ta hi hotte ani ta bukri no gai gai. Seni hele ta hi hotte oi agun ulo. Le lo ta ne dole ei thik se songho jone bukri no de gai. Songho age ikko bhante ye se jinisani bukri age. Ei, senotte olode patra, tomar darai bhante bo lab gore, ar tumiyo bhante bo darai lab goro, te hi pachan jinis. Emon joni bhante bo bosobas no dotto honodin tumi hajar hajar lokkho koti tenga agon tini. Ei, senotte iben yo punyo phol lage. Hintu Oti sotto joti bhante bo je toma idu je tulona din gotte goi. Guri no pare de. Ta iben yo olode hi? Otit mane hi hoide punyo lagede. Ei jinissani dorson guribe. Ek dagi ye hi hoide hua ojela. Hintu bejara ei no paron, ek dagi muri jeyon, ek dagi hi hoide bibhinno dhoronor hamotte tara ibe uposthit oi no paron. Ei senotte je hono ekkan ontorai thai de. Ei jinissani mane hi hoide no parede sohoje. Ei senotte olode dayoge pachan jinis lab goronde olode hi? Sakabasaro baranikkevo bahupattiko nikabuji Bhogoban. Ennekke gurinei je pachan hi hoide lab goron, pachan sompotti je dayokkune lab goron, sakamabasaro, kama bosoror je sompotti age, monusyo, debota, tirjok, osur, niroy, pret. Ei je hi hoide soganore hi hoide, ei se sogan kama bosoror jagar je dokkani age, monusyor hole ele monusyor sompotti, monusyor sompottir moddhe gari lage, ecche ghor lage, jaga jomin lage. Ei je age, siyen sob olode ekmatro ei danotton kothin sibor danor punyor phole sei jinissani lab goronde. Ei sen kama bosoror sompottir moddhe seni lage. Tarpor aro iye paide, aro olode hi baro nikkepo. Baro mane hi janbahon. Ei danotton kothin sibor danor punyor phole badi guri no horongotte. Ami ore degong noi. Lamba guri hoi dim. Te hi hoide, te seni olode bara Changma hoda, janbahon. Ei je hotat gorome ek dagi ghonta se ghonta hi hoide, dagona hi hoide, janbahon bacche dande, boat, ei je gari, endokke bacche dande. O, bai mare ekkan de jano. O, ekkana guruttopurno iye age. Ei je nole no, te aro hor hor lede guri parong. Na, bai already full oyon, tui no adibi. Ekdom sere donde jano. De, ei seni olode kothin sibor danor punyo phol danar karone bani keno sole. Ei jar ei punyo phol tai hoda hi hoide. Don hi hoide debogonor hi hoide sahajjo yo mane tara lab guri pare. Ei hotat korone tara je paron guri. Ei mattor olode ei baro nikkepo hoide janbahon moton no pande. Ei dhonosali onede, sompottisali onede, majon ejon onede, millionaire ejon onede. Nekha bujono labi, ek dagi millionaire ele guriyo tara hi goron? Bhog sompotti already age. Hi hoide je tenga poije, dhon sompot, ghor bari, jaga jomin, ja kichu unone age. Hintu hebara halle nei. Oi ek dagi milegune bo. Almira thige hi hoide poja, pinon hadi thai. Piniber bile hi hoide sip purede, no pinonde. undure hamerene, tille buge hamerene, hi hoide ur buge hamerene dhongso gora. Hintu hini, hini no pai. Aram se danottom kothin sibor danor punyor phol no thonar karone bak suti ge ok, tenga poije ghor dige ok, sip pure debani. Te sigun hi oi? Dogan ole hi hoide osuge di jai. Tenga poisa ekko hameyoi, berat guri osuk ole. Jat guri se osukkan lagila. Siyani yo oi sini. Ar dogan ole hi hoide agune nibo. Sure hebak goi. Agunot pure jebak, haniye baji nibo. Bojong bojong putro, je hi hoide lab guribak, hi hoide obojat putro, sigunore mari pidi kande sukande, mui aro hi hoide gari loi de, more hi hoide bike loi de, more indikke guri de ole, nole mui lega pora no sigim, ei, te baba sikko pora no de lega sikko obo to monan puro nai ni gurinei. Je, de guri loi jadon. Ei, si, ei sannore mane hoi jai di, nije hi hoide personal bhog guri no pande. Ei siyen Tothagoto Bhogoban Buddho hoyede. Karon hi? Na adinnadana bhogava. Orthat ja tui dan goroj, joto dan gotte sa, honodin mane hoi no oi. Joto dan goroj, toto dan tor lage. Ei se sompotti ani mane lab guri pare de. Te senotte somoy ene songkirno, amaro he de ja puribo, 3:30 bajjegi. Bap-bei ma-bon lok lamba gurinei do hoda hobar aja elo, hintu hoda hobar aja elo deyo, hintu somoyor songkirnor karone de kothin sibor bani thagi thak. Ene ami indi soba boje ekka somapti obo. Sotopanjuri jeba, ami Srapchora jebong, gari ejene je, aro sen adi, ejonatte aro ek dagi age Borapansury ejjon, Ugolsurittun ejjon, indi Sotopanjurittun ejjon, aro bibhinno dhoronor indi Monobottun ejjon, tarayo do ja puribo pore pore. Te senotte hintu hodokkani olode bhog sompottir moddhe je hi hoide hodokkani amar je bhog sompotti age, se bhog sompotti ani olode se babotte porihani oi. Se babotte gurinei porihani oi de. Je amar madar gam pai pelenei je hi hoide bhog sompotti ani hame, se hameye bhog sompotti ani se babotte gurinei hoi jai de. Ek hoyede Tothagoto Bhogoban Buddho hoyede, "Nattaṃ na gamissanti." Ar hoyede, "Jinnaṃ na paṭisaṅkharati." Se tin nombor hoyede olode, "Aparimita pana bhojana honti." Ser hoyede olode, "Dussilaṃ itthaṃ va purisaṃ va adhipacca tapenti." Ei seran karone sini mane hoyede porihani oide, dhongso oi jaide, nosto oi jaide.